Dada Bukwe, Dada Bukwe, misuwo mɛi kɛwo aka mi efu. Dada Bukwe. Tswa, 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 omanye aba, tswa, wow. Tswa, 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 omanye aba, wow. Migbɛi Kwame Afaglo, ŋmɛnɛ Politically Correct Ghana Lesson 78 nɛ. Ŋmɛnɛ title lɛ ji, Who would be the new Chief Justice or the next Chief Justice of Ghana? Will he continue the old path of a high level of distrust for the judiciary or chart a new path of low level of distrust for the judiciary? All right. Kɛ wɔ justice lɛ ni yɔɔ Supreme Court lɛ, amɛ 14. Okay. 14 lɛ mli lɛ kɛ Chief Justice lɛ diɛŋtsɛ, eni yɛ bua. Mɔ kome baaya retirement afi nɛɛ ni wɔyɔɔ mli 2022. Ŋmɛnɛ 8th March 2022. October ebaaya retirement. Ni wɔ, lɛ hu ebɔ mɔdɛŋ, senior sister ebɔ mɔdɛŋ waa. Next year, afi ni miiba 2023, mɛi four baafata he amɛbaaya retirement. Kɛ Chief Justice lɛ diɛŋtsɛ lɛ hu baaya retirement. Ŋtsɔ akɛ five, ebaashɛ justices nine yɛ Supreme Court. President Nana Addo baatsɔɔ akɛ ekɛ eko baafata he, ekɛ eko fata he. Kɛ ekɛ eko baafata he diɛŋtsɛ, mɛi ni yɔɔ momo lɛ esa ni akwɛ amɛ koni mɔ kome a-choose mɔ kome as Chief Justice. Kɛ okwɛ amɛ ages yɛ internet nɔ, ona akɛ mɛi komɛi, amɛ date of birth bɛ jɛi, Justice Mariama Owusu, the date of birth bɛ internet nɔ. Justice Avile Lovelace Johnson, lɛ hu enɔ bɛ, date of birth bɛ. Justice Clemence Honyenuga, lɛ hu date of birth bɛ. Justice Tanko Amadu, lɛ hu date of birth bɛ. Professor Justice Mensah-Bonsu, Henrietta Mensah-Bonsu, lɛ hu date of birth bɛ. Shi five lɛ amɛbaaya retirement. Mɔ kome baaya afi nɛɛ, bɛ four baaya next year. Kɛ eko baafata he, fine, but ebaafa tsɔ. Nine ni shwɛ, esa ni wɔkwɛ koni new Chief Justice ni baaba, President Nana Addo, esa ni ekwɛ, lɛ ji enitsumɔ esa ni etsu. Akɛ mɔ ni ebaa nominate akɛ new Chief Justice lɛ kɛha Council of State kɛ Judicial Council koni amɛkwɛ mli dani ebaaya parliamentary approval lɛ. Gbɔmɔ, esa ni e-make sure akɛ level of distrust for judiciary aba shikpɔŋ. Ejaakɛ under Chief Justice, mɔ ni yɔɔ jɛmɛ bianɛ, Chief Justice ni yɛ bua, level of distrust for judiciary yɛ so high, 80%. Kɛ okai Ghananyo fɛɛ 10 lɛ, eight kɛɛ daabi, judiciary amɛ corrupt, ahiɔ shika, amɛhaaa justice. Ŋtsɔ akɛ Chief Justice ni yɛ bua ebɔ mɔdɛŋ. Ebɔ mɔdɛŋ yɛ be amli. Mɛni hewɔ, lɛ diɛŋtsɛ nɔ allege akɛ ehe $5 million bribe. Allege akɛ sane lɛ tee CID bii aŋɔɔ, police bii aŋɔɔ. Police bii lɛ kɛ report lɛ bako. Baashi nɛ 1 year nɛ. Akɛtee CHRAJ ŋɔɔ, CHRAJ kɛ report lɛ bako 1 year nɛ. Shi nɔ ni tee President Nana Addo ŋɔɔ, ekɛ Council of State, amɛ clear lɛ akɛ esane ŋɔɔ. Ni oha ni mɛi ni le nitsumɔ about investigating on corruption, amɛnyɛɛɛ amɛtsu nɔ ko nɔ ko. Chief Justice, mɛni sane nɛ? Bo nɔŋŋ oya swear in President Nana Addo as president second time. Ni bo nɔŋŋ obaata shi election petition case lɛ nɔ. Agbɛnɛ otsɔ judge, jury and executioner lo? Fairness bɛ. Ni hewɔ ni level of distrust ni yɔɔ Ghana about judiciary yɛ so high. Because obɔ mɔdɛŋ. Mɔ ni baaba esa ni ekwɛ nakai nii lɛ jogbaŋŋ koni e-raise level of trust ni yɔɔ judiciary mli high. Aloo e-reduce level of distrust yɛ judiciary mli so low. Ni wɔkɛ shidaa baaha new Chief Justice ni baaba, ebaajɛ ethnic minority. Amɛ, nakai region, amɛnako Chief Justice dã. Ebaafee first time abaana Chief Justice.